Ассаламу Ӏалайкум, марша догӀийла шу, йоӀарий. ЙоӀарий, сайн цхьана бусалба йишин хилла къамел дийца лаьара суна дарбанах лаьцна, паргӀатонах лаьцна, болх Далла тӀебилларх лаьцна иштта. Цхьа, со WhatsApp чохь блог лелош яра. ТӀаккха цхьа бусалба йиша связе йолий соьга олу: «Раиса, иштта цхьа хӀума дийца лаьара шена, шегахь болу бала», олу цо. Хьадийца боху ас. ЧӀогӀа дагахь къобалйина хьоьга дуьйцуш ду ша, цхьаьнгге дуьйцуш дацара ша иштта хӀума боху. Ши ког ши куьг лелаш яц ша. ЧӀогӀа кийрахь бала бу шегахь. Цхьана лоьрера, моллера кхин дарба ца хуьлуш, кхин дан хӀумма ца лисинера ша, кегий бераш а ду шен. Шен йижарша, шен нанас, ненайиша, цара шайна хаьа хьуна дика дарба аьлла, ша зиярте лелош яра боху. Цхьана агӀор цигахь дарба, паргӀато карош яц шена. Цул тӀаьхьа хьан номер карийна хьоьца связе йолуш, ахь къамел деш, хьан къамелехь дагна цхьа паргӀато хуьлуш, оцу Раисега дийца лаьара-кх суна сайн бала аьлла, соьца связе яьлла и. Ас боху, дукхачу дуьнен чохь уггаре дика хӀума маьждигехь дина долу ламаз ду олу-кх, иза сакхетам ца хьекъалц къаьстина божаршний, баккхий зударий хилча санний. Кегий бераш чохь долуш йолу зудчун шен хӀусам чохь, шен доьзал лелош, шен гӀуллакх деш, шен хӀусамдайца шен чохь Ӏаш йолу зуда, оцо шен хӀусам чохь динчу ламазал деза ламаз хӀун ламаз хир ду те, ша долу хӀума чохь деш, шен чохь Ӏаш цо чохь деш долу ламаз боху ас. Цул а деза ламаз карор ма ду хьуна, хӀокху дуьнен чохь мел волу адам хьайн доьзалчу хӀусам чохь мел верг вижина волуш, буьйсанна юккъехь кхоъ долучу хенахь хьо са ма яла. Хьайний АллахӀний юккъе цхьа а ца хӀоттош, хьайн болу бала АллахӀе хьо балхо йолийча: «Я АллахӀ, хьо гуш ву-кх сан бала, я АллахӀ, ма боккха бала бу соьгахь, я АллахӀ, хьо дехьа суна», олуш, хьайн дика а, вон а цу АллахӀе доьхуш. И АллахӀана хазахета боху шен бусалбачу лайний аз хаза лаьаш, Далла тӀетуьйсуш халонаш йолуш боху ас. Цу Далла хьан аз хаза лиъна хьуна боху ас. Хьайна АллахӀ гуш волуш санна, оцу АллахӀана хьо гуш юй хууш, хьо цу Деле йирзина, ахь оцу Деле балхош болу бала хӀокху дуьнен чохь цхьана меттехь паргӀато хьуна хир ма яц, уггаре хьо дукхаезаш, хьо исбаьхьа кийрахь лелийна хьан дуьнен чохь яьккхина йолу хьан нанас хьостур ма дац, цу Дала хьан хьостур долу дог боху ас. Иштта чӀогӀа хаза къамел хилира сан цуьнца. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча связе яьлла: «Я АллахӀ, Раиса, боху, ма чӀогӀа ламазаш хилира уьш». Цул тӀаьхьа хетти цо соьга и муха дан деза, хӀун дан деза. И ламазан болх Далла тӀе а биллина, и дан оцу ламазехь паргӀато хьайна хилийта, и хьан ният долуш, дӀавуьжучу заман чохь: «Я АллахӀ, со гӀаттавелахь, суна лаьа хьуна сайн бала хьоьга, берриг дӀа а бийшина, вайшинна юккъе цхьа а ца хӀоттош, сайн бала хьоьга балхо», аьлла, хьо оцу ниятца охьавижинчу заман чохь Дала хьо гӀоттор ма ву. Хьо гӀаттийний хууш хьо хьалагӀаьттина, и ламаз деш, и бала оцу АллахӀе балха боху, тӀаккха оцу АллахӀ Дала оцу лайна паргӀато лур ма ю. Цул тӀаьхьа дӀаяьлла тхойшинна связь, номер дӀаяьлла сан, ерриг аудитори яйна. Иштта шена яьлла хилла йолу паргӀато йийцара оцу зудчо, чӀогӀа паргӀат ю ша, тоелча санна паргӀат ю. Цуьнан Дела карийна ца хилла-кх. АллахӀца къамел дан дезаш, и АллахӀ каро везаш ву, шен бала оцу АллахӀе балхо, и болх Далла тӀе билла хаа безаш бу адамна. Дела цхьаъ варх пайда бац, ламазаш деш хиларх пайда бац. Шений, шен Даллий юккъе цхьа а ца хӀоттош, и болу АллахӀана тӀе болх буьллуш, шега бала беанчу заман чохь чӀогӀа карош ву и АллахӀ. Дала къинхетам бойла вай массо а бусалба нахах.